Net na. Hala, nice. Oh. Uy, ninduta. Hindi ko na nakatambahan. Shala. Shala ang bike mo. Oh. Nice. Another. CR. Uy. Okay. Okay. Yo, we're ordinary. Dili ko, picture ka ron. Kay naka two-piece ko. Kalain ka, gabaan ka. Ay, likod din eh. Ay, kilin din eh. Kilin pa ni. God, kanindot. Pero di, anak kasi po. Kangadto na tagdagat po. Di mga to patagdiya. Kanong grocery sa takadiyot. Aram nindutan, dari ko no. Di unsa ka, nila pag ikot-ukit no. Ako yun. Kanindot, uy. Kanindot ako. Pero pa sinahuman. Busog ka lang, busog ka na ako kay mahal na ako lang. Jadi kain. Groceries. Tubig. Perdón, ¿cuántas queréis? Bolsa, ¿cuántas? Solo una. No sé, ¿tienes grande? Ani na lang tapo John sa Málaga. Hawak ka. Mga palitos sa'yo. Ani na po Jo. Sige mo po, Jo. Ani na may pujo sa Málaga guys. Okay, nindot magbayad na rin. Sana all. Yung gabi. Pero dito siya na ginakuan. Ang ginang kanay nilang sawog. Diri ka, magmotor no, hadlok. Hindi, mapilit mo rin. Sa lugit. Dito, Nagyakaro ang mga tita, daga.
Pwede ka kasudlan dyan, no? Ano ito pa? Manahong. Grabe nakapangit. Kaya gikan pa nag-travel. Hi! Joke pa ka, Col? Yes, nakahinanir ako doon sa suroy, guys. Kaya after aning among pag-grocery, kaya tapos na ato doon mag-grocery pag-grocery. Tapos, natubig daga. So, naghinaanin na ako suot dadyo. Sino ka? Para tingnan ka, girl. Tapos sila pakialam diri ko. Binapokpok short. Nag-bra ko. Pang dagat na. Tapos sa alam sa kawan. Masalay ko ang gas. So, di na ka problema kung itong pagsingit or itong pagluwot. Kaya wala sila mo tanaw. Hindi sila mo tanaw. Sila pakialam. So, muna yun nakalindot na. Hindi ka sexy. Tako dati dyan. Pero, nakasod niya punta sa itong mga gusto soto without any anong doubt. Hindi ka makuhaan ba? Hindi ka conscious sa yung pag-isuot, sa yung lawas. Saan na siya? Pag nasa tamang country ka, hindi problema. Itong mga ito, ang grocery di ay may guy, parang sila na yung mag-ikaon sa bawas. Diba? Correct or incorrect? In case hindi mo, nanatay koan. Nanatay masima-sima terikol. Ha? Colosseum. Pero mura ni siya. Panahon. Puro bato ko lang. Yun, kaya nga nani mo po ang sa Rome, di ba? Matuto sa ilang dagat. Try na ito sa... Kung sila sa dagat doon sa Spain. May pait. Terparit. Medyo pamagudag ilang dagat. Ayan. Sa may tindahan. Tulala sa iyong kagandahan. Calling down the highway, doing 95 alone. Trying to reach you, call you, but you won't come to the phone. Remember me, said you'd be my heart's home. Guess you were biding your turn to go. Oh, I really should've known. Wait with that in mind, till we hit a red light. Then I see the signs. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. God, your love was real, but it's not for us. Now you can't decide. Oh, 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 oh. After
scene, but no to me. But was that even for? Was you playing your games? Was you really bored? No. Oh, I really should've known. They were dynamite till we hit a red light. Then I see the signs. Oh, after all that time. Whoopee! I miss that! Oh. I really should've known. We were dynamite till we hit a red light. Then I see the sign. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. Thought your love was real, but it's not for us. Now you can't decide.